xiên pa xin na nơm nơm xa mít lang ayos di danom mai maya si dia dengker ô mi xem ta ai gai em ta đem ơn để nơm nơm problemas kasi sam-sam ipataya magsandagan iyak pa ikan kansyon may nilak sinalubong ipugaw man iibaw nem das maul-ulaw ngimiyak pa ibugaw unos kapiyan kung may lumsaw kayang ko bumangon ka tangarim paidaya pagkalikta ko tan si siya inam-nama kayang ko di ka maupay di digra di sumambay si kabuniyan di makakuhay basta bilin na inusuwa mansuyosoy nandagam pangisin pa sinanam-nam siyamit lang ayos di danom may maya si dedengkem dong ay si dong ilay insali sali dong may dong ay si dong ilay insali sali dong